Мин Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин аатым Борисов Айтал. Мин бүгүн эһиэхэ Ойуунускай алааһыгар турар балаҕанын туһунан кэпсиэм. Үтүө күнүнэн! Саха чулуу уола Платон Алексеевич Ойуунускай төрөөбүт балаҕана билиҥҥэ диэри хайдах баарынан турар. Чөркөөх кырдьаҕас олохтоохторо кэпсээн хаалларбыттарынан 19 үйэ ортотугар тутуллубута. Балаҕан мантан чугас турар Сатаҕай диэн сиргэ турбута. Онтон кэнники манна көһөрөн аҕалбыттара. Балаҕан уопсайа 77 иэннээх, алта түннүктээх, аана арҕаана киирээти кытта хаҥас өттүгэр көмүлүөк оһохтоох. 1971 сыллаахха церковь олохтоохторо Ефремов Николай Афанасьевич Табытал Уус уонна Федосеев Алексей Романович Дьокуускай куоракка бу балаҕан макетын туппуттара элбэҕи этэр. Нуучча биллэр архитектора Аполлонников «Деревянное зодчество Якутии» диэн кинигэтигэр бу балаҕан ис-тас иэнин барытын этэн турар. Биһи сүрэхпитигэр-быарбытыгар биир дойдулаахпыт Платон Алексеевич Ойуунускай алаһа дьиэтин харахпыт харатын курдук харыстыыр тустаахпыт диэн этэбин. Мин Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Аржакова Катя диэн буолабын. Платон Алексеевич Ойуунскай алааһыгар турар аан маҥнайгы үөрэммит оскуолатын туһунан кэпсиэҕим. Бу балаҕан балаҕан дьиэн 1906 сыллаахха аһыллыбыт Ойуунскай аан маҥнай үөрэммит оскуолата. Былатын Слепцев маҥнайгы учууталынан үһүс Дьохсоҕон нэһилиэгин киһитэ Матвей Матвеевич Слепцев норуокка биллэринэн Маппыайап ситэ. 1905 сыл ыам ыйын 17 күнүгэр Чөркөөххө үһүс Дьохсоҕон нэһилиэгэр Боотурскай улууһун тохсус нэһилиэгин бэрэстэбиитэллэрэ мустан Сүбэ мунньах ыытаннар оскуола аһар туһунан дьүүллэспиттэр, ону сөбүлэһэн нэһилиэгин сиэртибэ хомуйаннар, дьону аныгылыы ааттаатахха попечителлэри булан дьону анаталаабыттар. Бу кэнниттэн көҥүл ылан Матвей Матвеевич Евсов Маппыйабыс Чөркөөххө учууталынан ананан Чурапчыттан үөрэтэр тээбириннэрин паарта остуола тиэйэн аҕалан Наммары үрэх үрдүгэр Ураа балаҕан диэн Чөркөөхтөн 5-6 биэрэстэлээх сиргэ бэйэтин балаҕаныгар ампаар дьиэ салҕатан 1906 сыллаахха Сэтинньи үрбэ үс күнүгэр бастакы кылаастаах начальнай училище үлэтин саҕалаабыта. Былатыын 14 сааһын туолуута олорор сирдэриттэн бэрт чугас Бунаммараҕа оскуола аһыллыбытыгар билиэн-көрүөн баҕалаах уол дьонуттан көрдөһө ааттаһара үксээбитэ. Ийэтигэр «Ийээ, мин үөрэнэ барыым, убайбыттан сэттэ букваны биллим, үөрэтиикпин» диэбитэ. Баҕатын күүһүнэн араас ыарахаттары, моһоллору, аччыктары тиийиммэт да аахсыбакка үөрэҕи тутуспутунан туһунан суруйааччы оҕо куйуурдуу турара кэпсээнигэр ааҕабыт. Эбэккэ, үөрэхтэн матырымдьы кэллэ, үтэлээ. Миэхэ биир үөрэнэр сылбын бүтэрэн мүччү түһэрим бэрт улахан наадалаах. Ол үөһэ тахсарбар биир үрдүкү кирилиэс, үтэлээ эбэккэм, үтэлээ. Бэйэтин олоҕуттан кэпсээбитэ. Икки кылаастаах оскуоланы бүтэрбитин кэннэ үөрэххэ дьоҕурдаах, дьүккүөрдээх уолу учууталлары сөбүлээн, нэһилиэгин үбүлээн 1911 сыллаахха Дьокуускай түөрт кылаастаах училищетыгар үөрэттэрэ ыыппыттара. Мин Платон Шишойнскай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин Ойуунускай алааһыгар баар буор кут объегын кэпсиибин. 1930 сыллардааҕы репрессия Саха норуотун чулуу дьонун эмиэ хаппыта. Олунньу үс күнүгэр 1938 сыллаахха НКВД-лар Платон Ойуунускай Москва куораттан депутаттар сиэстэритэн төннөн истэҕинэ Иркутскай куоракка туппуттара. Киинэ хара балыырга балыйан норуот өстөөҕө диэн ааттаан салгыы Москваҕа тюрьмаҕа ыыппыттара. Платон Ойуунускай үгүс элбэх кытаанах доппуруоһу ааспыта. Ол гынан баран саныыр санаатын булгуруппатаҕа, кырдьык кыайарыгар эрэнэрэ. Тохсунньу 31 күнүгэр 1930 сыллаахха Дьокуускайга аҕалбыттара. Ити сыл алтынньы 31 күнүгэр хараҥа түрмэҕэ өлбүтэ. Доҕотторо улуу киһи тиһэх суолугар атааран, хаайыы кытаанах истиэнэтигэр олорон интернационалы ыллаабыттара. 1905 сыллаахха Платон Ильич Ойуунускай сырдык аата этиллибитэ. Кини чолкой көмүллүбүт сирэ биллибэт. 1990 сыллаахха Ойуунускай сүүс сааһыгар Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев уонна суруйааччы кыыһа Сардаана Платоновна Ойуунская Дьокуускай куорат кылаабаһытыттан буор кутун төрөөбүт алааһыгар аҕалбыттара. Официальнай делегация суруйааччы буор кутугар венок уурбута. 1990 сыллаахха Ойуунускай ыһыаҕар кини аатыгар сүгүрүйэн Россия президенэ Борис Николаевич Ельцин ыалдьыттаабыта. ЮНЕСКО бу сылы Ойуунускай сылынан биллэрбитэ уонна Париж куоракка бэлиэтэммитэ. Иккитинчи сыллаахха саҥа көстүбүт планетаҕа Ойуунускай аата биэрэн иҥэриллибитэ. Дьокуускай куоракка Орджоникидзе болуоссатыгар Ползен Шиш Ойуунускайга памятник туруорбуттара. Республика президенэ Вячеслав Анатольевич Штыров бу музей уһаайбаҕа 2009 сыллаахха ыалдьыттаабыта. 2011 сылга Республика күнүгэр аналлаах тэрээһиҥҥэ президент Егор Афанасьевич Борисов баһылыктаах улахан делегация кыттыбыта. 2010 сыллаахха Саха Республикатын президенин Егор Афанасьевич Борисов дьаһалынан Чөркөөххө Ойуунускайга Государственнай музей аһыллыбыта. Республика күнүгэр саха норуотун чулуу уолаттарын кэриэстээһин үтүө үгэскэ кубулуйда. Патрицио Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатыгар сэттис кылаас үөрэнээччитэбин Решетников Виталий, Виталий диэн ааттаахпын. Патрицио Ойуунускай төрөөбүт алааһыгар турар Турсунай беседкатын туһунан кэпсиэҕим. Үтүө күнүнэн! Казах норуотун талааннаах поэтессата Турсунай Арызбаева Чөркөөххө элбэхтик кэлэ сылдьыбыта. Турсунай 1994 сыллаахха уһаайбаҕа ыытыллыбыт Ойуунускай ааҕыыларыгар ыалдьыт быһыытынан ыҥырыллан кэлэн поэт Степан Дадаскинов тылларыгар «Мин кэллим Тааттаҕа» ырыатын толорон көрөөччүлэр дириҥ махталларын ылбыта. Мин кэллим Тааттаҕа, бу ытык Тааттаҕа, былатын убайбыт, былатын поэппыт, төрөөбүт буоругар хаан уруу дьонугар. Түркөх олохтоохторо кэрэ куоластаах казах кыыһыгар тапталларын бэлиэтин бу Мухунай беседкатын туппуттара.